Zoo siab na, zoo siab nrog neb os niam hluas thiab txiv hluas, thov kom neb mus ua lub neej sib hlub na. Hnub no nkawd niam thiab txiv nkawd ua plig rau neb, thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv noj qab nyob zoo na. Zoo siab neb tau sib sau los ua txij ua nkawm, thov kom neb sib sib hlub na. Niam tais hluas thiab txiv hluas na. Mos laj fab mas nam ha kom txiv nug na, txiv ha kom nam ntshai na, mus ua kom tau noj tau haus. Thov kom lwm xyoo es tuag ab tub tuaj saib peb na, tuaj saib peb niam tais niam laus txiv laus na. Zoo siab nrog neb os, hnub no neb tau sib sau los ua txij ua nkawm os. Tus niam hluas yog tus hnav lub tsho dub no na, niam tais hluas na. Tus niam txais ntsuab txais ze yog tus no na, tus nus tij yog tus no na. Tus no yog yawm txiv laus na. Tus khi khi no, tus hnav lub tsho dawb no yog peb yawm txiv laus na, yawm txiv laus los puag tom Mees Phu Kuj los na, zoo siab na. Cov niam cov txiv tus twg los tus nqa xauv paj los khi kom ua lub neej ib nqag nto ntuj ib ploog nto ntsis, kom neb sib sib hlub mus lawm yav tom ntej xwb. Zoo siab. Tus twg los tus nqa ib txoj xauv paj los khi foom kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv, txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Zoo siab hnub no neb tau sib sau los ua txij ua nkawm lawm tiag. Tus lej khaum los xwb txaus qau xwb. Zoo siab na. Zoo siab nrog neb os. Hnub no ua siab muab txoj kev hluas tso tseg nawb, thov kom neb mus ua lub neej sib sib hlub nawb. Niam tais hluas thiab txiv hluas nawb, kom ib xyoo 12 lub hlis kom tau ib tug me ab tub tuaj saib peb nawb. Hnub no ces tuaj noj nchuav ntws li hnub no lawm, tsoom saib sawv daws. Peb sib cog los mus saib na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv zoo siab nrog nkawd lub rooj tshoob hnub no na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij tuaj zaum ib pab ib pab no na, tuaj nyob ib pawg no na. Tus twg los tus zoo siab nrog nkawd na. Tus twg los tus zoo siab luag ntxhi nrog nkawd xwb hais tias hnub no tau ntxhais tau vauv lawm, tau Ntxhais tau vauv mas tsis muaj yam dab tsi yuav pauv tau na, zoo lub siab tshaj na. Nyob li los niam txiv Txooj Xeem Yaj kuj ntshaw raug lawm ib tug niam, ib niam txiv Txooj Xeem Tsab ib tug ntxhais na, mus cheb koj plag qawj ntxuav koj yag to thiab na. Thov kom nkawd mus ua lub neej kom xyaum haj xyaum seem, los ib ploog nto ntuj ib nqag nto ntsis na tsoom saib sawv daws. Peb sib cog los mus saib nawb, nkawd lub rooj tshoob hnub no npaj tau cov niam cov txiv los yog tsoom qhua sawv daws zoo nkauj rhib no na, tsoom saib sawv daws na. Tus niam tais hluas Paj Tshiab thiab tus txiv laus Yaj Kim na, los yog hais tias Kim Yaj na, zoo nkauj rhib no na. Zoo siab nrog neb niam tais hluas thiab txiv hluas na. Peb mus lawm hauv peb mus saib nawb. No na. Tus hlob tus yau los yeej zoo siab nrog nkawd na. Yog li no kuv coj peb los saib no xwb, ib ntsis tsoom qhua sawv daws tuaj peb mam li mus saib na.